chini khobor thumnairokno Jora News tai Haping TV, Haping, wngkha Hapung TV no. Tamni hwnkha khe norok phaidi ano jora rwinai, tongthani bachai kok sana bagwi jora ma rwinai. Belai khe norokno hambai. Thangnai 22 tarikho ang ageo saman tongo, India government Home Ministry no, tei Tripura government no, tai Social Justice Minister, Union Social Justice Minister no, tai Director Tribal Welfare, Tribal Welfare Minister, tai Chief Secretary no, tai TTADC no ang miya 22 tarikho kaisa legal notice ma rwkha, tamni wngwi chwng TUIRPC tai Republican Party of India ni wngwi ang working president wngwi nai, borokno chwng legal notice rwkha. Tangwi ma rwkha hwnkhe TNV rok bai borok 35 bosor, chini TNV rok bai 35 bosor wngkha phaimani pore bo borok 35 bosor lai thangwi bo borok implement khlai manya. ATTF, chini ATTF khe prai 30 bosor wngmani pore bo borok je demand rokno chini o Tripura Assembly o pass khlainai, state government rok pass khlainai Delhi rohorna kok. Kotogulo abo borok riya. Tai chwng NLFT KMK, NLFT NB group bai khe 19 bosor kakha. Borok chwng bai kwbangma chini rehabilitation, chini je tabuk rang fund phai tongmani abo bo khlai baiya kho. Tai ma khe 39 ta chini group bai borok bongni report o 5371 jona chini je retirees rokni approve wngjak. Aborokno borok tabuk bo rehabilitation khlaiya kho, baksano case pai riya kho, baksano hwnkhe jaga rwinai, nok tangwi nai rwna kok riya kho. Omo hai khe chwng uram uram dabi khlai laimang, khlai laimang. Kwbangma jaga kwbangma minus pass khlaikha. A minus rogo borok kunu implement khlaiya. Aboni bagwino 15 din somoi rwinai ang kaisa legal notice ma rwkha, chwng 15 din nasingnai. 15 din pore jodi wngya hwnkha khe tei 15 din jora rwnai. Aboni pore hwnkha chwng court o borokni legal action nawi chwng bichar naisinai ta. Tamni hwnkha khe o jaga chwng legal notice ma rwmani ang samno samo rwkha. Gov of India Home Minister Amit Shah ji no kaisa notice rwkha. Gov of Tripura Chief Secretary bono bo kaisa chwng legal notice ma rwkha. Tai the Tribal Welfare Minister, chini sunduk hamkrai minister, chwng kwtal kwtal minister bono bo kaisa rwkha. Tai Director Tribal Welfare bono bo kaisa rwkha. Tai kaisa hwnkhe Birendra Kumar, Social Justice Minister India ni, bono bo kaisa rohorkha. Tai kaisa hwnkhe TTADC Chief Executive Officer, bono bo ang thangwi nai receive rok kaphai nai baksa hwnkhe letter rohorkha, speed post bai. O tabuk chwng joma rwi nai kok. Tamo hwnkha khe chwng oro puila no nugo. Chini kwbangma bodol bai je chukti khlaimani, je major chukti, je major demand, je pending demand, introduction of inner line permit. Inner line permit ADC o borok pass khlai rohorna kok tongmani o state o, tabuk bo Delhi o kunu sogwiya, ba borok rohorkha saimanya rohorya. Hwnkhe TTADC o demarcation, ADC o je tornani, ja ADC ni wngkano phuarnani, karon chwng nugo ADC ni beparo phatar phainani harok phainai rokni foreigner rok phaiya khe ADC habwi nai nok tango. Omo hai khe ST seat no borok habwi nai, chini Tiprasa no kom khlai nai. Borok chini ADC ni area no chikon tei khibi rw tako. Obo kaisa borok ain pass khlai. Tei kaisa introduction obo more power. ADC o more power. Direct funding 244 dara, A dara, ba chwng hwnkhe Tripura land hwnwi no rwdi hwnwi chwng chithi rwkha Amit Shah ji no. Hwnkhe separate police, ADC rok separate police ni bagwi je niyok khlainani kok abo chini chukti tongo. Obo borok ADC rok haino kok salaio, borok hai khlailaio, tabuk borok thik thik khe ADC o direct funding bahai khe wngnai, hwnkhe ADC delimitation bahai khe wngnai, tai bahai khe police force khlainai, tai TLR Act, TLR Act 1960 ni je jama jomi phirot, abo borok khlainani kok khlaiya state government rok. Tai renaming, twima twisani bumung, parani bumung, wansarokni kok bai wng tongkha. Aborok khlainani bagwi nai, tabuk bo khlaiya, tei rehabilitation riya. Omo hai khe prai chini 44 ta dabi tongo. Sudu ang simi riya, RPI ni chini National President Athawale. Bo thangnai ang 19 tarikh o bini thani joma rwo. O dabi rokno twi nai. Hwnkhe bo Amit Shah ni thani o 21 tarikh o o dabi rokno twi nai. Bo humno swikha. Tabuk hum tamjani khlaikha. Reply rohorna kok roda rok kasai manya, chwng khobor naiya phone nanai. Omo hai khe chwng RPI ni hoite bo chwng o chukti rokno twi nai, tai lama, twima twisa rokno, current rok, aborokni bagwi nai chwng development ni, omo hai khe chwng 10 ta dabi khlainai chwng korkha. A jaga o kormochari rok DA bo khopjago. O DA tei 18% manthai tongkho. 18% ni bagwi bo rwnani bagwi nai chwng Chief Minister, Chief Secretary no chithi rijak. DM ni through tei khe tei direct bo rijak. Kintu borok tabuk bo DA tei 18% yakho. Abo bahaino chwng legal notice o DA kormochari rokno 18% je tongmani bo khe tongmani abo rwna bagwi nai chwng notice rwkha. Abo kisu din age no pore no abo thanglai tako. Omo hai khe chwng uram uram chwng bebak no prai aro 13 pista chwng wngkha rwkha. Notice swi rwkha. Prai bwswk 21 ta point. Oro teibo saka, chwng bai je direction, je minus, je minute pass wngmani, chwng je memorandum rwmani, memorandum of understanding agreement wngmani, tei chwng je borokno request khlaimani, je decision namani, aborok kaisa phano baksa nangkha, baksa khlaikha, baksa khlaikha. Aboni bagwi chwng borokno saka, chwng tei bisi nailiya, oborok feel khlaina bagwi nai. State government tangwi chwng bai kok rwui nai, chwng bai minus o pass khlai nai, memorandum of understanding agreement khlai nai, accord khlai nai, tangwi khlaiya. Abo chwng 15 tarik ni pore wngkheno chwng tei kaisa reminder rwphirwi nai chwng chini justice ni bagwi chwng court o thangsinai. Aphuru hwnkhe borok officer rok tangwi khlaiya. File twi ma wngkha bai sinai ta. Kisu din ang nugo, ang je 13-14 mas kwrwi wngwi nai, corona ni bagwi nai ang kwrwi wngwi nai, wngkha beton ano borok rwya tongmani. Ang jokhon court o case rwkha hwnkhe no director ang borok ano phai se swngwi se case rw sasidi, ang nono rwna hinwi sanction ma rwkha ble. Abo bo borok Home Minister Delhi ni phai nai court o ma basa phai ano, Chief Secretary phai ma basa phai ano, bini borok phang thung director phai ma basa phai ano. Aphuru hwnkha hwnkhe borok ter mana no ta. Chwng jokhon meeting lai phuru ang chini tribal affairs ni secretary ano hwno, abo 30 bosor kai thangkha kola pata, kola pata. Nwng court o ma basa ano silai phirwi di hinjak phuru mang songwi tongkha bla. Ang court ni khobor sa phuru kheno. Yang chini tribal affairs minister aphuru da Rampodo. Bo phainai beheng pass khlai rwkha ble. Oboni bagwi no chwng oro nugwi ko Ramdas Athawale Tripura hani kuno political party chini o implement no twi nai, tamo Motha, tamo CPM, tamo Congress, tamo BJP Janajati Morcha, tamo BJP. O Ram Athawale, Ramdas Athawala, tei chini party. Bo simi se Greater Tipraland no naio, Inner Line Permit naio, tei 44 dabi no gosoi nai chithi rwo, chithi bo uttor mai tongo. Tei bo 30,000 nok rwdi hinwi nai chwngno rohorkha ble. Hwnkhe obo tangwi hwnkha khe oro khaijak sakle foreigner issue, aro foreigner issue sajakliya ang, bidesi bitoron. 1971 sal 15 March o Wngkha Delhi ni Under Secretary, Chief Secretary chithi rohorma tongo. Je foreigner issue phainai rokno action nadi hinwi nai. Tai chini memorandum bo tongo. Kintu chwng tabuk nugo chini rajniti khlainai rokno ta. Chini o dabi mankha hwnkhe ba bebak se manjak bwlwi. Aro kunu kwtai wngna nangya bwlwi. Hwnkhe chwng bai le chukti se khlainai swi tongkha. Tabuk borok le likhito ma rwnai hinwi tabuk tonglaio. Chini obono santi ta. Chini obono masa phano sanai kwrwi bagwino tini ang sanwi nai case o ma thango. Ter bosi o na khe bo. Jodi khlaiya hwnkha khe. Karon khlaina hwnwi kok rwi se borok minus o pass khlaiwi se decision nawi se bebak no prai swi se borok khlaiya khe ba. Tabuk Ostobol Moidan Samai Vivekananda. Chwng tabuk Ostobol, Ostobol hwnle abono borok bumung swlai manya. Aro Swami Vivekananda rwi tongkha. Tabuk ako guri laimani. Rajbari norok guri laio. Museum hwnwi nai. Puila TNV ni chukti bai se, wngkha o. Chini TNV ni chukti bai. Post office o puila museum tongmani, abo chini rang bai se khlaio. O tabuk wngkha o mokol kwchwng kwchwng khe rignai kanwi chosma kotor kotor khe chumui norok tak berai laimani chini ATTF ni chukti bai se tabuk Rajbari museum wng ble. Tabuk ADC o mak kotorma o vote den den hwnwi chiri khoklaio, a mak kotorma samni bai. Chini rang bai se abo chwng se khlai ble. Abo se CPM rok bo chwngno khobor ya, ulbudong khlai bro. Motha rok bo khobor laya. Bumung phana hwnwi hamtor pha hwnwi rwlaimani bahai kaisa ulo khobor se rwliya bla chwngno. Na bung seka. Gobon bagwi nang specially koina muchungo. Tabuk bwskango chwng a jaga o ano bishal chithi rwmani tongo, director bo tongphuru. Prai 5371 jonani prai PKR scheme bai nokni bagwi. Prai 200 koti rang bo Delhi sano hormani. Hingke ang bwskango chini tribal welfare minister, chini takhuk okra Da Bikas, bono through profile channel khe ang Delhi chithi rohormani, roda rohorkha sido. Ang o jaga 23 tarik rwmani, tini ba bwswk 25 tarik dangkha na 26 tarik. 25. Koyek din thangwi khoj khlai ta bini samung rok bahai nukjaknai saimaya ta bo ba kwtal ba. Tei bo sabla no. Ram bolong se ang tei kaham khe khlainai hwnwi. Khlai thung. Kobo kwkrwk raja no kulmani haile bo raja no thangwi malaio. Phiya ba ang aro nukjakmani Patal Konya. Bo ba haino raja no kulmani bagwi promotion mano. Tabuk Da Bikas bo haino raja no kulmani bo promotion mano. Chini borok soi soi jara himnai rokno kulmani ba promotion manbla. Age CPM rok hai, tak BJP rok hai khlaima ma tongo ang. Tai ang teisa sana muchungo miya o Bidhan Sabha o tamo acting dang lai kha saisi malaya dang ba. Aro borok boycott rok se khlaima tong tong si nung nung la. Abo tei rok acting yang phung yang phungo ang time dino hwnkhe Amit Shah no phone khlai hwnwi sao. Time dino ko chong laina bagwi nai walk out khlai phailaio. Bo nga tong borok nang sai maliya. Chini dabi no bo borok sanya. Kwtal kwtal dabi sanwi nai borok thumlaio. Ya hai rok ta kok. Hwnkhe oboni bagwi nang Tripura hani borok no koina muchungo. Chwng TUIRPC rok, tai Republican Party of India rok. Chwng le kormochari rok DA ni bagwi ta case rwsinai. Tai chini chukti rokni bagwi case rwsinai. Ok chukti tam bwswk kaham tong, norok sai da man. ADC no more power rwdi hwnwi chini chukti tongo, ATTF ni chukti o. Tabuk chini agi o 30 ta reserve seat tongmani, 20 ta o kwlai phaimani tamo kwlai khe ba. Influx of refugee rok phainai para rogo hapaikha, wngkha khoikha. Hai wngwi se chini Bidhan Sabha ni seat rok komwi ble. Chini tabuk 1971 salni 25 March o joto foreigner rokno jodi detention camp khlainai jodi borokno tongkha khe, jodi chini to khlaikha khe, 35 ta swk chini assembly seat bari o ble. Aphuru chwng ADC ni delimitation khlai thung tako. Bo bagwino chwng Tripura hani borok rok koinai chwng bwskango choba ma khlai lainai. Choba khlaiya hwnkha khe, mililai khlaiya hwnkha khe chini dabi rok manya wngnai. Oboni bagwino chini TIPC rokno ang koio. RPI no koyo, Tipra Motha no koyo, ang bebak no koyo. Chini o dabi rokno unglogo tongwi norok chwngno somorthon khlaidi. Aswkno belai khe hambai. Sir, tei kaisa swngmung. Ke Bubagrani mungwi khoroksa borok, Tipra. Lena. O Amit ba tongma party jani khlaikha, siliya. Bo tamo BJP party da khlai na, Motha party da khlai, na ko onyo party. Bo BJP party khlai khna, bo bwtwi sakrok nangjak khna, agi bini bo je borok masa rok photsa kahai khe hinwi manya, onek joli jakma tongna nango. Haiphano bo chwrai borok hwnwi khibika, haiphano yango ang nukmani ba, YouTube o nukmani ba, chini buma bodol, rajani buma bodol rok se chosma kotor kotor agi thumai rok, borok se bini nogo thangwi nai akromon khlai lai hinle, omo to gonotontro omo hai ain kwrwi ble. Jekunu borokno jekunu sai mano, bukhuk hamya phano kha, Amit to naka sankha ble. Naka sani painai, bwskango phainai, si sani sao, bapre, bo ki justice da? Bo ki amtwi bichar khainai diba? Abo tang yago amtwi khomota rok karwi na ba? Ang amtwi hayungma rokno bongni amtwi tongmung rokno ang selengo. Tamni hwnkha khe buma bodol rok ba chwrai rok phus phurung le. Nogo thangwi tansigwi o, nogo thangwi nai tamo samani abo Tiprasa rok nogo aswk rang da ri da tong, 1.5 lakh rok rangchak twlangkha hinwi khe tamo buida phwrwng rwkha. Tiprasa rok nogo aswk rang tonglak, borok khe saklai khna. Yang bo saklaio, ayang bo saklaio. Abo bagwi soman wnglai ta ko. Abo bagwi no abo rok belai khe hamya, abo rok ham khe belai khe chago. Tai soitan rok bangla khe sakha bla. Mokol kolok kolok khe, bwkhnai kolok kolok khe aro thubui soitan rok gana bachai tongwi khna khe joli rwkhna. Abo rok soitan ni samung ta kok. Ta buma bodol phang thung, Amit phano amai sai tongna bo soitan ni samung. Amtwi rok no khibi khe cha belai khe chao. Amtwi rok chaya. Abo rok no rosai na kha chao. Case test hwnwi hwnlai ma rok ta kok. O ma, chwng case manjaknai chwng sio. Raso dui case manjaknai, bwrwi chwrai ni case manjaknai. Tai chini agi o chwng bolongo tongphuru case manjaknai. Ba, ukil rok rang salaimani. Gwnang khasoka, chini borok kwrwi khasoka. Ei omo hai case rok, omo hai rok wnglai ta, abono amtwi rok belai chaya. Amtwi rok khe khlai khe chao. Acha, ta kaisa nok je. O, tei kaisa tong rw di. Usango Patal Koina chairman TIPC ni, TIP, tamo khe TIPC ni chairman mankha na. Tei vice president BJP ni. Bo thangwi je dialogue rwikha, Asapari yakaya hinwi nai. Oh! Bo kaisa ekdom khomota gwnang borok hai ta kok. Amtwi rok ya bwlwi, kaisa evidence nango. Hai khlaimani, hai khlaimani. Borokno hai joli hinwi phatsa sai wngya bwlwi. Hai khe tungphla rwi som, kwsao som rwma hai ta bini abo. Amtwi rok wngya khe belai kheno chao. Tamni hwnkha khe ain tongo, gonotontro tongo, sason tongo. Aborok ta kok, aboni bagwino omo hai rok wngmani belai kheno chaya. Acha, nokni je chukti khaimani, je nok yak tisai phaimani, bwswk bosor kakha? Chwng to yak tisaya, chwng khe returnees hwno bono. Returnees do, yak tisa hwnkhe guriui nai kokjak phuru se yak tisao. Abo khe chen kha ta kok. Chwng khe India government phaidi kok salai phainai hinwi nai. Amoni bwswk, salai bwswk khe bosor. Chwng phaio, abono khe returnees hinta. Ta returnees bwswk bosor kha nok? TNV, chini TNV thung agi TNV ba. TNV hwnkha khe 35 bosor kakha. Tabok swk jora. Tabok swk jora. 35 bosor no ama khe letter rite, rite, rite se 35 bosor wngkha. Koi bosor khe mana no mo? Hwnkhe o bagwi no tabuk ATTF bai khe 30 bosor wngkha. Tabuk 30 bosor o se borok noni sanmung maya khe. Tai bophoro noni choba wng sinai, bophoro kotor wng sinai, tei bophoro man sinai. Khlaiya hwnthe, khlaiya hwnthe bagwi no tabuk chwng lama rok kasu laio. Tabuk case o thang lai kha bwla. Case o thang kha hwnkhe abo to borok chennai. Jekhane Boidya Rahman Majumdar aphuru PWD minister, aphuru Dosroth Deb chief minister, aphuru chief secretary borok chithi, borok se haikhe khlainai hinwi rwmani. Abo to nini Manik Saha o bo, abo wngya, abo khe hakim, hakim, hukum, hukum no hukum. Abo ekorok borok case o thangkhe se borok chennai. Gobagwi tabuk chwng case rwnani baddo mankha tako. Abo ni notice mankha tako chini TUIPC ni okra rok bai advisor rok bai salainai ang chengkha tako. Manthwng manai manthwng maya thwng obo chini Tiprasa rokni bagwi kaham bwlwi. Obo tamoni sana na. O dabi rokno onyo party rok sa sana liya bwle. Tabuk kwtal kwtal swi rwdi, likhito rwdi, songbidhan ni guarantee rwdi, constitution guarantee chahiye hinwi sao. Chwng already silai bai se rwlai paikha. Tabuk se bono sanlai kho. Greater Tipraland rok ba ADC more power rok ba senior chukti wng tongwi. ADC delimitation bo chini chukui tongo. International mineral land bo chini chukui tongo. Foreigner issue bo chini chukui tongo. Renaming bumung swlaijaknai bo chini para, chini mugo tongo. Tai chwng tabuk Greater Tipraland chwng sano tabuk. Hingke abo bagwino chwng Assam ni hai khe NGO rok bai milwi, political bai milwi nai chwng thansa khe tabuk chini o chobano twi nai chwng himna nango ta. Aboino ang Tripura hani borok wngkha o taklai bosoro chwng haino hai wngkha andolon kotor khlainai tongo. Tamoni hwnkhe baksa baksa chini chwrairok akaijak baikha. Baksa baksa rang khaklaio, baksa baksa rang khagwi chalaio. Chini TUIPC ni choba ta phano failure wngya kho bwle. Delhi porjonto, Delhi ni chief, Delhi ni social justice minister chithi swikha. Oroni chini government rok chwngno uram uram chithi ma rwngkha, chithi meeting ma rwngkha, minus karikha. Tabuk omo khe wngte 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 borok tabuk chwng bai khajak bwle. Tabuk kuto thangkha hwnkhe borok officer rok bwswk tei ma khaknai di juta chamano. Aphuru chini chwng sawano dabi kotor kotor no hwnkhe chwng norok kaisa committee chongdi, a committee chongma bai wngya. Tai je manthai no khe twrwk twrwk rwi thangdi hinwi chwng sanai bwle. Jahate case rwma bai chini manthai no muthupjak wngna nangnai. Omo hai ain tong bwle. Hwnkhe obo bagwino chwng kaham khe himlai tabuk tonglai tabuk. Khorok bwswk pending tongkha na nono case? Case rok to bisi kwrwi kha, abo ba case ba hanjo waisa wisu jalok jalok chwrai rok. Bisi kwrwi kha. Tongkha 300 400 rok tongkha no tako. Bisi kwrwi. Abo ba chwng phone sakhlai sai rwkha no police rok romya bla. O chwrai rok se kirijak bla. Waisa phuru o chwrai jesa chini oba ground da wngkha na public da wngkha. Ayang korom sorani, ayang special sorni. Uanajak khna, chwng ai 7ta, 9ta, 10ta kwlaiya case. Bo saichung kwlaiya mai se, bini sab nainai, bwsani sab nainai, hwnwi tong sile bobo. Bono chwng jur khe tubaiya, bole bo chwngno phai bole, manani hwnwi phaima se bo. Abo bo chwng bai rwngjakya, ang to bono rwng tubaiya. Bo nije se phaio. Phairok ta kok. Thik ase. Tuma thik ang o case rwmani sate sate tabuk agi je ani birudde ano aje baje kok sawi nai, mwnwi nai rok, bengai nai rok, ba YouTube o kok sanai rok, motamuti collection bebak khlai baikha. Borok no bo haino legal notice rijak ano, borok bo juta chamwi kuto malai sowano norok tiyar tongdi. Himot tongkha hwnkhe ba nokni teisa address rok thik khe rwi nai YouTube rogo sakhlai de kok. Phiya ba already ang je channel no wngkha rwo, dai rwo, bo bebak no Tripura koktun tai diskai tamo jani rok borok ni bebak no list na baikha. Borok no koyek kisu din pore FIR khlaijak ano. Tai Delhi o je cyber crime ni director ani bondhu tongo, bo tabuk cyber crime director bo ano saharo, o copy ano rohor di hinwi. Obo ni bo haino twrwk twrwk ang tabuk himwi tongo tako. Borok FIR khaijaknai. Belai kheno hambai.